Welcome to Kingdom of Arakan TV. Arkanor zobinor mazé ei Mokko asé, añárar Rohingya asé. Ei no taris, Rohingyattú lidar nai, ei no taris, Rohingyattú bagor fuain nai, ei no taris asé. Tuáñra zedún e kuffar kafer zedún Rohingya só miliyóre Bormar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añár decóitta báiyain, Rohingya báiyain? Arkanor zobinor hókdar, Arkanor zobinor mirasdar báiyain, acá gorí onorá bekkún gom asó. Añí onorár bái Amin, añí gom así, alhamdulillah, Allah pakor beci cúkuriya. Ehón Rohingya añárar báiyain beci perecanot ói giyói. Ei, hé hísabe de asé, báiyain de fúañti fúañti añára perecanot ói giyói, hé hísabe de asé. Beci zoruri ekkán message loi aiyí, ki buli hoilé, Tumin nai. Ibá uggwá Mogor fua. Híbe Arkanor zobinor mazé bóle, híbe Arkanor azad sar. Hálla sar de, Mokko onolla sar de. Arkanor zobinor mazé sair fañs dhilla koum asé de, héçe zodi Moge zodi bana Mokko onolla sar de óile ar koum uinore ki goittó sar? Onorá añára Rohingya báiyainottú báfi fara foribó, buzí fara foribó. Ítara Arkan Army zibá nam diyé, yían ítara Rakhine State ot dó, Rakhine Army buli hoi giya no de tara. Arkan Army buli hoi giya diyé. Añára Rohingya dabi gorí de Arkanor, Moge hone Arkanor dabi no gorí. Arkan duniyar montri no ane ítara. Mogor ítara nam diyé de Arkan Army. Toi yían de añára Rohingya báiyainottú buzí faribó de, buzí fara foribó ki, Arkan húdi yían ekkán Bormar bútore no, yían ekkán alok dec, yíanor Bormar hókumot de asé, hári loiyóre yíanor koum hínore Bangali banaiyóre dec yíanottú Musolman asé de hínore baár decót duñrai diyóre tara Mok koumore diyóre tara mili zuli táibolla sar de yían onorá añárattú buzí fara foribó. Ar kessú murubbi ókkole buzí baade yó ehón ki gorér, óde óde Mogor sáñte dó hono osubida nai. Mok koum zibá asé, ibá óde Arkanor hísabe añáralla Mok, Samma, Kessá, Morung, Hindu, Borgua, zeto dilla asé Arkanor zobinor mazé Dara, Fuor, Kiristan, Kiristan, bekkún añáralla ki, añár Arkanor decóitta, añáralla hono forok nai. Islamor mazé yián de ki, Islam, Islam, Musolman. Musolmanor ham de ki Hindur ei puja góror mazé no zon, Mogor dormor góror mazé no zon, añárar dinor mazé mana. Añárar Musolmanor dinor mazé Mogor górot zaiyóre háfiya gorón ín mana. Mogor tara añárar héçe aiyók, añárattú zodi kurbani aiyé de Musolman mazé zodi añára kurbani gorí de óile añárar Mogor guru usso di. Mocor gusso, sóor gusso, ziín gorí añára, tara ailé añára tarare di. Mogor añára tara sóor gusso aní hono hái nai, no hái. Hé hísabe añárattú hín hono ki nai, forok nai, buk, fit hín añárattú forok nai, Musolman de etolla. Aijja zibá Tumin Naing buli hoór, ibá uggwá Arkan Armyr lidar óiyoré, zimmadar óiyoré, Mok koumor zimmadar óiyoré, oinno Moge hoito hára zaito, híbe direct target goijjé de hoçé, onorá añárar izzot basadde, onorá añárar Rohingyar gairote Arkanor zobinor mazé hók lodde, hók lobolla diyaiyé de, híinoré target goijjé. Híinor fúañti fúañti añárar zin Musolman báiyain asé, Rohingya báiyain, íin óde tarar fúañti fúañti tali baijjar. Kessú kessú gurúp bák kúli óre héçe kilip ókkol lamadde, hóde ARSA óiye de, ARSA ttú hóde ar ham nai de, kidnapping goré, dhabuil baicó dóri goré, hóde híinor ham híin. Bormar mazé hóde lorai gorédde no, ó mor bái, tuáñre hoóñtte. Uite na kafer Mog, híte na hoór hotá yían. Tui uggwá Musolman ói, tui uggwá añár zat óiyoré, tui uggwá añár koum óiyoré hotá yían hoódde tuáñtte báfi fara, báfi sinti hoó foribó. Tuñí uggwá Rohingya bái zodi moridde óile, añí Rohingya báiye hañdot loiyóre tuáñre hobor foijjonto loi zai diyum de. Mogor Mog edde Hindu borgo aiyóre tuáñre hobor no dibo. Tuñí aijja ze báiyor uore de asé tuhumot dór, kafer der de der. Toi yíanor mazé onottú buzí fara foribó tuñí one hoddúror manúic de híyan. Dusára lombor mazé añár Rohingya koum ín duk fadde ho bosór óiye? Honó kafere zaiyóre ekkán gór bañdí diyé de asé né? Honó kafere Rohingya koumor bisar gorí diyé de asé né? Insáf gorí diyé de asé né? Ho bosór óiye? Añár dada, añár fordada, añár baf, iín giyé goi, añár zindigi zar goi de. Honó kafire gorí diyé de asé né? Nái. Toóu muúmikkiye gorí dibo de nái. Toóu onorattú ki gorá foribó? Akol asé, demak asé, buzí fara foribó. Mor báiyain, ze báiyaindóre tuáñra mithaibolla soór, iín añárar izzot, iín añárar maa bafe añárare de asé zorom diyóre duniyar mazé ki goijjé de, foida goijjé de. Mogor ítara hoóde añárar decótte hók yián di no fare. Añárar maa bafottú ziyán hók asé, añárar hábon, lobon, folon, elóm foron, yián hók accíl, yián goijjé. Alhamdulillah. Allah pakor cúkuriya, maa bafor cúkuriya. Mogor dec lode yián añárar no cíka. Yián hone cíkai de, honne Abu Ammar Hafez Ataullah cíkai de. Tuáñra híbar opposite ódde. Aijja lak lak fuain cóhid óibolla toiyar óiye de, cóhid ói giyé goi de. Abu Ammar ehór hotá loiyóre. Yar age zedún tonzim goijjé, iín kiyá gorá bái no fare. Yián buzí fara foribó mor báiye. Yar age zedún murubbi ókkole ham goijjé, ar murubbi hínor boc hoddúr óiye e thaimor mazé, hé thaimor mazé ziín komandar accíl, hínor boc hoddúr óiye, hín Arkanor zobinot zaiyóre ham gorí faribó né? Ar hínor ziín dhoóñr dhoóñr hedkuatar sómolode manúic ókkol asé, hín ehón hoçé? Hafez Ataullar fúañti jihad goré Arkanor zobinor mazé. Ar ziín RSO, RUF, Islami Mahaz, sur dahait ziín, onora miliyóre ham goró Rohingya koumolla. Onora ziín pawar ola báiyain asé, demak ola báiyain asé, sóiyi mujahed asé, hín bolla gorí hoiddé tuáñrar fúañti nái de, yián añí Amine Sómbure hoi fari. Añáttu sómor hók gorá diya no foribó, kiyólla hoi fare né? Onora hoi fare Abu Abdullah hoçiyar de híyan. Híba baade mari félaiyo de híba ar uggúa. Añárar Moulana sáb. Híba ar usur mari de híyan onora hoi fare. Etolla añára sómbure hoi fari de. Tuáñrar nam táki giyé goi de. Gasór gula nái, tuáñrar gas táki giyé goi de. Ar ze báiyainde ar Islami Mahaz iínor fisali fori táikko, mor báiyain, onora añár Rohingya koum, onora añár Rohingya zat, onora añárar báiyain, añárar loi onorar honó ducmoni nái. Onorar honikka zodi hór gail dedde óile, onorar honikka zodi oñl tuli hotá hoódde óile, maredde óile, onorar la bolla tiyaibo de híba Hafez Ataullah, híbar tonzim, híba. Ze honó decor mazé uggúa Rohingya zodi duk faiyé de óile, Hafez Ataullah sugottí faní za. Hafez Ataullar fúañti zedún komandar asé ar juwan báiyain ókkol asé, iíne gairot gorí gorí hoóde ki, añí aijja hé decot táitam, hítare añí honmá de yián daháitam, en hoóde ibin ARSAr fuain. Tuáñra ARSAr báiyaindór loi ducmoni goríyoré, ziín kemor mazé mari félo. Abu Ammaror fúañti zedún báiyain asé, iín beggún Arkanor zobinor mazé, tará héçe ham gorédde, Bangladecor zobinot nái. Héçe zodi maa tákedde óile, baf tákedde óile, bou tákedde óile, fuain tákedde óile, ar híinottú zodi ucúk óiye de óile, híinor mazé saitó aiyédde, báiyain. Héndilla aiyédde, honikka héçe tákiyoré ham gorédde nái, Bangladecor zobinor mazé ki nái. Mojburan, honó bafottú ucúk óiye, maattú ucúk óiye, kedmot gorí nái. Dabai doya nái, haspatal loi doya nái. Héndilla ek din dui din olla meheman aile aiyé de, tuáñra hé mehemanore mari félodde, lagai di diyoré luksan gorédde, íba tuáñr bái. Tuñí naiye, uggúa Mog dóijje de, uggúa Moigga de, Mouni dóijje de. Ibálla háre tharer goijje, tuáñrattú gairot nái né? Tuáñr izzotor uore át diyé de, ó mor Rohingya bái. Hafez Ataullah tuáñrar ducmoni diyére ibá laiyóre Mogor ibár uggúa zibá tonzim asé. Híbar mazé Arkanor zobinor mazé 17 wan cóor báiyain asé. Tuáñra hé dun báiyaindóre tuáñra target gorí hotá hoódde, tuáñrattú insaniyot asé né? Nái. Mor báiyain, tonzim ibá hár uggúa baçittú asé, hár uggúa decóttu asé, hár uggúa decóttu ye nizor decor koum, dec loibolla saá, zodi koum uggúa táke tóile koum íbattú hotá dec lage. Dec yían honnán óile tuáñra ziyán asó yían tuáñra Rohingya koumor dec yían. Tuáñrattú luwa foribó. ARSAttú óile ók, Islami Mahazottú ók, ze Alikimottú ók, zattú ók, dec hodé yían lagibo, dec yían olla ham gorá foribó. Ehón already ham gorédde Arkanor zobinor mazé jane male íba honnán Alikim hodé íba. Ei ki bole, Arakan Rohingya Salvation Army, e uggwá asé de. Ibá bade ar uggwá tonzim onora héçe dahái do, zodi dahái do dóile, híbaré yó añára support gorí diyum, híballa yó añára de asé dua gorí diyum. Añárálla honikka fon nái. Zibá ham gorér already híba añárar decótta bái, híba añárar koumi bái, híba añára fura Rohingyalla gorér de. Toi onora uitaré faile maror, itaré mare maror, mor bái ain, aijja Mogor fúañti fúañti tuáñra tal diyó na, añárar izzotor de asé beizzoti gorór, iín tuáñra corom. Mog koume hoibó de, "Zuwa, iín hondilla musolman sówa iín hoi, tuáñra de cera goríbo de." Tuáñr bái zibá buzí de, mottí bái dóri loi giyé goi maijjé, aijjó foijjonto aijja 5 mac ói giyé goi de. Mokbul Hosen, mastor Mokbul Hosen, ibáre dóriyóre loi giyé goi de, dahait ókkole, sur ókkole, bor bor fuain ine, kuñr háiya, nappi háiya Mogor fuain ine loi giyé de, aij foijjonto eri diyé né? Hóbor asé né? Híballa honikka statement tuilló né? No tuló. Bura Mog fudun, kiyar háiya Mog fudunore tara policy gorí óre. Policy gorí, Bormar hókumot loi policy gorí, ARSA-re maribálla sail de, mari no farebar, ziti no farebar, Bormar hókumot ani, Bormar hókumotor tuáñra bái, Bormar hókumot ziti no farebar. Ehón ki goijjé, tará hoódde añára public show uggwá añára hortal tuli, zendilla 2012 tulli. Hoódde zini ire ehón asé, inore zine sáñt der, bát faní der, hoódde tarár siyasot uri ARSA ehón ikká doroza ze, hottó bát no hár, ek tiras faní no hár. Tará Arkanor zominor murar bútore táki, mas dóri, hétti gasór fata hái, héçe táke de, ehón ikká doroza ze, ere ek goros faní no hár, hottó bát no hár. Iín Mogor Mog demak, iín Rohingyar nojuwanor demak no. Rohingyar nojuwane aibó de zindigi mazé ki óibo de, aibó de háilla ki goríbo de, Moge ki bábibo de, hín añára bábi óre gorí félai. Añárar goijjá hín tará bábe de, buijjó né? Iín ARSA, Rohingya Salvation Army, ende no boinne de. Buijjó né? Iín ende no boinne de. Aijja híba zodi eddur bekuf óito, na salak óito, Arkanor zominor mazé etodin tai no faitto. Híine maincór tiyar muhtaj no, híine maincór ek hottó bátor muhtaj no, híine maincór fanír muhtaj no, híine sirif Allar uzu sai dekké de. Allah añáre izzot dibo, Allah añáre hefazot goribo, Allah añáre de asé Arkanor zominor mazé mojud rakíbo, en hoi Allar uore ekin gori Arkanor zominot ham gorédde. Honikkar bátor dol Allah no, Mog koume ibá zibá gul tuliyóre, Arakan Rohingya Salvation Army re de asé, koumor bútore uggwá fitna tuli di, zin public Rohingya decótta bái en asé, ehón Arkanor mazé, inore yó de kurbanor agottú uggwá de asé, ei dorbodor gorí félaibolla sail de, Allah razi asé no fare. In beggún Arakan Army sail, híta sail no de, híta ARSA re target no goitto. Ar Rohingyar izzotor uore ar no dito. Te de, Arkanor zominor mazé ei Mog asé, añárar Rohingya asé. Ei no taris, Rohingyar ki leader nai, ei no taris, Rohingyar ki bagor fuain nai, ei no taris asé. Tuáñra zedún e kuffar kafer, zedún Rohingya só miliyóre, Bormar hókumot só miliyóre ham goittó sódde, incállah no fariba. Incállah no fariba. Arkan zindabad, Rohingya zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.